To pini dak Longnit Langso Kangthu along pini nelitum 11 Foundation Day mate 11 years kechok, pini nelitum celebration ponlo, lasi nelitum chun pamelo. Pini Karbi dolam. Pini nelitum YAAC mate Youth Alliance Against Corruption pen 11 years mate 11 bosor kechok arni lo. Lasi nelitum dak Longnit Langso Kangthu along pini nelitum a-program mate YAAC Foundation Day nelitum chunpon pamelo, ning arong lo, lapen ahin ahin pen kevang branch, regional committee atum penang an nangchetongdunlo. Lasi nelitum ene estimate ba abangke 80 jon lo, pini ke 80 jon ta sose lo, bang 100 bak dolo, lasi ning arongpiklo. La-an sose YAC achethe pading nang pu neli Central Committee President ahin pen lamthe thanponlo, lapen la-an sose non nephrang vangji penang an corruption along nelitum kedamtang dam klemponbomlo, lasi non la-an sose corruption abang abang nelitum khangdun lang, lapen ke nelitum klempon lang, lapen PGR, VGR pen chenglok penang an nelitum ta dunbomlo, chesongdunbomlo, kechun adhut ta dolo, reng aso adhut ta dolo, penang an nelitum klemdunlo, bor-idunlo, lasi pini 11 years along abang abangke ning arong pen nelitum song pen chepachunponlo, lapen ning arongpiklo pusi neli Central Committee